ពីម្សិលមិញហ្នឹងបានឃើញភេកទេរបស់អាមសៀសំរង្ស៊ីគាត់បបួលលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីឲ្យប្តឹងគាត់ទៅតុលាការសុភាងមានបងប្អូនណាចាំអត់បើចាំគ្រាន់តែកមិនថាចាំតែសំរង្ស៊ីគាត់ថាបើចង់ប្តឹងគាត់ទៅសុភាង ក៏ថែមក្តីតាំងពីកែមលីក៏ថែមក្តីឃាតកម្មលើប្រសិទ្ធពេលិកាក៏ថែមក្តីឯណាហូបវិធីណានោះសកម្មជនប្រៃឈើណាបីបួនរឿងទៀតក៏ថាអញ្ចឹងតែឥឡូវនេះយើងបានទទួលព័ត៌មានពិតប្រាកដហើយពិតប្រាកដត្រង់ថាអ្នកដែលផ្ដើមកំណត់ចង់ប្តឹងសំរង្ស៊ី ទៅតុលាការសុភាងគឺភាគីលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏ប៉ុន្តែគាត់ប្រើគេប្រើពាក្យថាកំពុងតែសិក្សាហើយត្រៀមប្តឹងបងប្អូនអាចកមិនថាត្រៀមប្តឹងសិក្សាបានន័យថាកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងការត្រៀមប្តឹង មិនតាន់ប្តឹងទេត្រៀមប្តឹងស្មើនឹងបន្តិចទៀតនឹងប្តឹងអានឹងនិយាយច្បាស់ខ្ញុំក៏ចង់ជម្រាបបងប្អូនអំពីសភាពការពិតនៃការប្តឹងនោះបានន័យថាមកទល់នឹងម៉ោងនេះយើងអត់តាន់បានឃើញថាបានដឹងថាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រី រួមដៃគ្នាជាមួយនឹងលោកឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីសខេងដាក់ពាក្យបណ្ដឹងទៅតុលាការទីក្រុងប៉ារីសនៅឡើយទេបានន័យថាគេកំពុងតែរៀបចំទម្រង់បែបបទអញ្ចឹងយើងចាំមើលថ្ងៃណាខែណាតើលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនលោកប្តឹង មែនឬមួយក៏មែនស្រាប់តែហេតុអីបានជាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនផ្ដើមកំណត់ចង់ប្តឹងអាមសៀសំរង្ស៊ីនៅក្រៅស្រុកហេតុអីប្រទេសខ្មែរមួយទាំងមូលមិនដាច់ក៏មិនចាត់ការនៅតាមតុលាការទីក្រុងភ្នំពេញ យើងយល់ឃើញថានេះគឺជារឿងចម្លែកមួយមែនដែរទេបងប្អូនអាចកមិនថាចម្លែកវាគឺជាព្រឹត្តិការណ៍ចម្លែកខ្លាំងណាស់ដែលនៅសុកសុកលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនបែរជារៀបចំបណ្ដឹងសំរង្ស៊ីទៅសុភាងវិញហេតុអី បងប្អូនអាចយល់បានដែរទេចំណុចនេះក៏បីតែភាគីខាងរាជរដ្ឋាភិបាលទើបអាចពន្យល់បានក៏ប៉ុន្តែក្នុងនាមយើងជាអ្នកតាមដាននយោបាយយើងដាក់ការសង្ស័យថាក្តីដែលកាត់ដោយតុលាការទីក្រុងភ្នំពេញចំពោះទណ្ឌិតសំរង្ស៊ីវាច្រើនពេកហើយមែនដែរទេ ក៏ប៉ុន្តែវានៅធ្វើអីសំរង្ស៊ីអត់បានដោយសារសំរង្ស៊ីនៅសុភាងដោយសារសំរង្ស៊ីជាជនជាតិបារាំងដោយសារសំរង្ស៊ីស៊ីបាយបោះបារាំងដោយសារសំរង្ស៊ីកាន់សញ្ជាតិបារាំងនិងកាន់ប៉ាសពតបារាំងអាកែលោកបងប្អូនមិនយល់ពាក្យប៉ាសពតគេហៅថាលិខិតឆ្លងដែនបារាំង ដូច្នេះចង់តឡាការទីក្រុងភ្នំពេញកាត់ក្តីសំរង្ស៊ីឲ្យបាន 100 ក្តីទៀតចេញសាលក្រមឯងដាក់គោលកណ្ដាស់ឡើងលិចក្បាលទៀតក៏ធ្វើក្រោយសំរង្ស៊ីអត់កើតដែរពីព្រោះសំរង្ស៊ីគាត់ជាជនជាតិបារាំងឲ្យធ្វើម៉េចយល់ទេ
Đôi chân này, dường kết thả, ca sầm rách chất, đăng bụi cái đây đi, tư tà la ca bà rằng. Vì bà cắt chìa miên hai pho là bay mùi, chạy chìa mình khàn. Hai pho là ấy. Khi nhóm cầm bông tay, kết khơi thả. Ủa cái đây là sầm đánh vô lục bà đăng lý, cứ bà đăng rương đá là mà xưa xong đang xin nắng. Bạn chọt một lỡ lúc này vô ra bằng trái tha, chia khiết tật cỏ. Xong lắp lúc hốc lặng đi. Ok, mà lấy sạp qua là miền nông sân. Ná, ai lời ni con pro hốc lặng đi. Bạn pro tệ cảm. Nơi khăn nông, à khăn toa khuôn được bỏ còn. Tư chồng bua, xong đằng xì. Mình trâm tay bình năng. Côn bố bằng cao tử bó học lặng đi. Thay em tên cầm bông tay bật ca, thả bật đăng đài. Chẳng, bật đăng xong đằng xì ở lâu là bầy nè. Lúc này vô rập một trái hôn sen. Lúc ông bạn này vô rập một trái xo khen. Nâng, côn bố bằng cao tử bó học lặng đi. Chẳng là lặng bầy nè. Mùm chứ khẻ anh. Bất đăng xong nàng si tư tòa la ca bà rằng. Lớt xa đạp bọn miền đi mùi sắn. Bố thà vì bất mên thà vì mình toàn plơ ca giả na ố bà vừa liếm cho mày lứ. Đợt ngày tì bà bốn khai mì thân anh chân em bì bọn là bà bốn lục đi và chia con bà bò tay tạ kệ xin lòng càng cổ bà chia nẻ đông xin này học lòng đi. Tạm rời dạy bà đánh bộ đồng yên Fresh New bàn chênh xa bà tất cả mối bẹo bọn tên năng cả lực lăng rồi bà toàn đất xóm ràng xí. Trung vinh ca slap rồi bà lục học lòng đi. Xa bà tất cả rồi bà lục đi và chia miên khlâm xa tèm sông đôi kháng trọng. Nông niêm khuôn khuôn nhóm bà tốt đi và chia chì con rồi bà tay tạ kệ xin lòng càng cổ bà chia nẻ đông xin này học lòng đi. Nhóm bàn cọt xong có khuyên thác. Cần lo mọc thầm mây thầm mây nị bục cổ toàn đất xóm rèn xì nâng bạc bụ. Bạn chỉ dìm bông cò chả là chó là cạp sắp xài bộ đồng miến và đất nhu nhúng thuở ai mà tệ chết. Nâng ơn trả chết miên cao phòn chờ lắm chung vinh ca sắp rồi bảo bục nhóm ta biết ngay tì bạm bốn khai vị trí cá. Chỉ nằm bí bọn bạm bầy cần lòng tử. Các sắp rồi bảo bục nhóm khổ nộp bạc về hai thầy lệ ở thông phía chắc đời xa tại cả ta ca sắp thiết trở bàn toàn đất xóm rèn xí. Dốc tư thua chi ở bài coi tư chứ rất khổ nông ca bòm ra mà hình chất ta là dụ bài rồi bọc luôn ở yên khám ác. Nâng ngọt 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 hiến bảo chứ mua rồi bọc sắp đập bây bảo đất rương bọc bài bọc bạc tây khổ nông để thân hạ được nóm để dụ rọt thả phí báo. Có đôi chìa krom kru xa rồi bọc nhóm tuần. Nhi mần mềm chỉ rương lực tìm mùi tế đại toàn đất xóm rèn xí. Mục ra hiền bảo đất bộ đồng miên mần bận. Nâng bằng cao bộ đồng miên nhu nhung đập bây bằng plan sẽ thay đập hiệp xung cúm. Nâng xa mà kỳ thiệp chiếc. Chạy xa đánh đôi cần lo mọc miên cạm bằng cách. Cái nẹ này Facebook lại bình lắm. Chúng mùi thân hạ được nóm rịnh rọt thả phí báo. Vì bà hát tờ lơ bà mốc rịnh rọt thả phí báo. Nâng nhu nhung Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. เนี่ยกำปองสไฟโรลุมเนื้อฐานแต่งเวียนตำไรเตี๊ยบซ่อมรุมซ่อมนองเรื่องม่อมครองกรองแมนตีโดยเฉพาะลุงเนี่ยมีจำเริ่มครองการติ่งดำใบรูดเนื้อผองหนึ่งอาจจะตัวบานจมนั้นผองนุกคือบริเลนวัตราอาจบ่มปิ้งบ่มนองลุงเนี่ยบาน ดอกที่ตั้งทัดนจิตเพลเวนเซ่เช่นที่สต็อกนอตฟรีตูรุตัวอาเซียคเนตเติมแต่บุญกิโลไมล์ต่อน็อตเฮอร์ชีดัมบอนมีมีการอภิวัตสระและคณะอันตรายจิตบริเลนวัตราโอเค แล้วยืนเคยหายพฤติการนี่คือจีบพฤติการทำไมบ่มพอดได้แนววิพีในโยบายมวยจุ่มนวลฮะโดยจีเมอร์ลมลงแต่สำหรับองค์ประกอบจะบ่ยืนมันอาจเมอร์ลมลงบานตีฮัดเอ ฮีมาอภิษัยบริจกรรมไหมบ่ยืนเจียยกอัตบัตบ่เกยโยบ่แต่ยิ่งไอ้เธอมันใช้บริจกรรมไอ้เกย์มันต้องอัตโมยปนังเนาะอ่าเกี่ยวกับเธอพอแต่เมียนปนนานไหนเฮียมากัดบริจกรรมเกย์ฮะโดยเฉพาะอัศรุจิมวยนั้นเฟรนิวเปียหายอ๋อคนเฟรนิว
bà anh ấy ở vì miền nga dương công che ta dọc á công che ta tuồn dương tới miền ao tới kia bình phong miền tây miền một dương dọc qua là miền bắc kia dương mập sai nó ăn phục phải cái chuyện ấy dương còn là chạm vào đây chỉ cam bao ấy bờ rây lên nhà vật tra đang tới tới ở kia phong tới vì miền tây miền khó to ấy nó vậy mà nó ok đại tề ok hello ấy là dương sông lướt ẩm pi thà hai tay bán chỉ nơi sóc sóc sắp tại non khnía bắt đam cầm đất đăng xong ràng xí tới ta là ca sọc phải hàng viết chữ rừng mỡ ớt trà sông xua bây mật sần ta miên bẩn man nẹ hãy lớn ít chất bàn mà khay hói chui xe mà nẹ mà có tiền tới sông xua thà bây mất bà man nè đại con trò ai lúc đi vô rạp mình trái lúc ốc bạc này vô rạp mình trái nâng con bằng cách ở rạp bó hốc lòng đi đăng xong nàng xí tư tòa la ca bà rạp miên bà man nè lướt đại đại con trò đại ai cập hiệp comment ta ok rưu mươi có con trò bắt đăng tử có bán hay các bạn bằng con comment giam ách các bạn ta bà mà nét đại minh con trò kích thật ấp rồi cháu ấp bàn cả khi ông kích thà ní cư chìa rộ bắt chắc bắt mây mùi chìa rộ bắt là vô bài mây mùi để ăn pro bài là bò dơ mình thọp chủ hết cả lớn tật đấy xoài riêng nây nổ cô cam phụ chìa ปฏิกาทะเลอทอมปิกจัดลงในสวายเรียงในสกมายยิ่งจะรวมใบเจียยื่นเติบดังในที่กรงปาริสตะวันประกาศที่เมียนโกลบมน้องไอ้มวยตีมวยคือบ้านสิกได้ทางเพียกกี มาจับมันดังประกาศจะมีนสังคมถัดเชนะมวยร้อยพี่ร้อยเติบโลกเห็นประดังแม่ได้ตีเติบโลกเห็นประดังเติบสอบแรงตลาดกาสอบแรงซ้ำแรงซีใจใส่ถ่าตลาดกาสอบขมายเชียตลาดกาอ่ะย่องโอเคไอ้เลย dương rơ ti liên bà cút phần này chấp bạp kê ta chấp bạp sọc mai nơi lơ bà bê mọt rồi bà lụng vô ra một trầy ông nai tờ la ca nơi khăn ông cần đáp đây nè vô ra một trầy trong bàn ấy bàn nâng hãy lời sắp tài dương bay chìa rơ dốc anh nha cần đà chìa chun chiết bà răng tè mà đòn viêm bèn hướng sầm bánh pê tì อันนั้นตีมวยอันปีก็ได้สังคมถัดเชนะเติบเก็บดังอันนั้นตีมวยตีปีซอบัญเจ้าไอ้เคยทางโดยซาเรื่องนู่เรื่องทะเลอุทอมเพียกจับนู่คือวิอัตเมียนเปะปอนไอ้หนังกาปองทเวเคียดปีสำนักลูกอยู่รับมันใจเต้เวียเจริญเอาปัดหายเมน เติบโลกในยุโรปมันไตรเฮียนดังอันนั้นกะระไหนตีปีจำนวนตีปีได้ยื่นจับอารมณ์ตีมวยยื่นทางเมื่อปีโลกในยุโรปมันไตรสังคมตัดชนะปีปัวเจอเรื่องยุตลาการบ้างถ้าตลาการขมายจะจ้าอันนั้นวิมรอยพิรอยยื่นทางโอเคเก่งโลท่าตลาการขมายนั้นวิอัดไอกรี อะไรยังย่อแต่ละกาปรังตามสำนองโป้ระบบอ่านเสียซ้ำอย่างซีแต่มาดองเนื้อเลือดตึกได้ได้หลุดไอรุนเนื้อแต่มาดองมวยปียังไอเมื่อเคยถ่าตึกแต่เพียบนี่ซอฉลอกบัญเจอไอยื่นได้เชียนนักตามดานสิบเพียบกา
dương chi bà chìa bà rọt Campuchia, bà chìa bà rọt khám ái. Ai đăng thà, lúc này vô rọt mình trầy, lúc bất chìa mình mến chìa khi ta có xâm lắp. Học lòng đi, tôi quạt hiên bà đăng. Bơ quạt chìa nạ xâm lắp học lòng đi mến hướng ấy ta hiên bà đăng, lỡ ba kê chọc. À đây nè, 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 cháu cơm sư bằng kết kê, kê tới ta chọc mau sắc xa, kê vô nạ chùm niên kê mau sắc xa, mùi bị bấy dạp ta kê khơi phò tang, mình vì vô ta hái. Nè, khơi nhé, vô lấy sắp toàn lắm bà năng. Chân vì mến bị chùm mất, chất, chùm mất tì bấy dạy kê. Chùm mất tì bấy đầy dương chắp ở rộng. Bào sân chìa kết đây đi. Chắp đám tầm nào ca, nơi tổ là ca tì krong Paris mẹ. Hai bàn trời rô khơi thà, ca cháu bà căn rô bó àm xìa xóm ràng xì. Để bàn cháu thà lúc này vô rắp mặt trời. Chỉ khi ta có xâm lắp hốc lòng đi. Hế? À nắng lúc này vô rắp mặt trời. Trời bà cho múc cho môi nàng chấp bạp. Là bó bà tế bà răng. Thả chứ khi ta có. Tết tôi mà vinh. Lớ dương dịp tôi mà vinh. Bà xanh chỉ bay chỉ rô tới vì ọt khơi nhảy tổng ọ. Tà la cá tì kông bà ri sắp tay xâm rạch. Thả lúc này vô rầm tay hôn sáng. Mình mến chỉ khi ta có xâm lắp hốc lòng đi tì. Dân. Viết na xâm đàn xí dàng nạ. Viết sản xong làm gì dạng này. Cá cháu bậc côn mà nét tha chỉ khi ta có. Cứ cháu tô ủ cực. Mên là mùi còn mền. Tô xâm lắc mà lúc cứ tô ủ cực. Vì chia ủ cất ta cầm. Bắt là mơ. Phương một toàn. Còn rất ngôn. Bọc phật. Chẳng nét đại cháu kê nè. Khá nông còn rất. Phương một toàn, không cầm rất bắt ổ cất một chân. Bởi bài chia kỳ rốt mình khơi. Tao xong ràng xì. Nâng trơ miên Việt Sá đôi mình đạch tời. Tao là cả. Tam chấp bắt đi. Tao là cả sọc về em. Đạch hát trơ tại cắt tô xong ràng xì. Ở chỗ cục. Chẳng ạ, vì miễn phá lợi bì. Tí mùi, mê thầy vi rộp bó lúc vô rạp một trái, mê thầy vi rộp bó lúc ổ bạn vô rạp một trái, nâng mê thầy vi rộp bó. Con bó, lúc khóc lòng đi. Kê bà cắt chia xâm nôn bó thà. Bảo xăm ràng xí miên tô. Đói xa ca xâm rách chất, rồi bó tà la ca sọc phẻ mệt. Xôm bành chun xăm ràng xí mộc ác nửa vật tố nơi cục phẩy xò. Nè. Chân viết xa nà rồi bó xăm ràng xí mên tà bì. Tì môi trời chọp cục nơi sọc phẻ. Bà xân chia tà la ca nơi sọc phẻ, rưu ca rô tha phị bá sọc phẻ. Khi áp prôn bà côn ai xăm ràng xí mà cho cốc sọc mài. Tại nơi tệ cốc sọc bè. Mên đại tì. Mối bình tiệt. Bà xanh chìa ca xa nà xông. Rồi bà mê thư vi. Bị sọc mài tờ. Ai bình chung khá luôn. Xăm ràng xí mốc ác nửa vật tô. Nơi phải xò. Anh đang dạng bệnh, chọc bạch. Chân sinh lắc biên vô bài mà cái đen đi. Ông bố bài là bỏ dưỡng. Kích thà. Lên mà cái đá đi. Cứ lên ngọp rùa. Lên ngọp rùa. Chăm mơ. Thả tao tà la ca tì krong bà ri. Dứt thì thò đại thì.
Anh sang sai ta đọt nạ tà la ca tì krong bà rít cắt cái đây hay dùm dù nó tha tà la ca tì krong bà rít nó bốc ở lùi tiết vì vô bà đôi. À bốc lên bà cài làm bà đó. Tại mà đoán đi vì vô à. Mà bốc dù lấy, dù lúc khi ông rịp rộp ấy. Ní cứ đàm bay bánh chóp nè vô bài. Bánh chóp. Chỉ vứt nè vô bài rồi bốc xong nàng xì hai mặc bạch đi. Mẹn đại thị. Khóm này dễ thế này dễ ẩm phí tất tập hiếp cho bắp. Nâng tất tập hiếp này vô bài. Pì prô tha bà sân chìa nơi bằng to túc ao xăm ràng si miên sở rây phiếp sạch ở lê rà lô. Mà đoàn nơi bà răng, mà đoàn ta ảm rích, mà đoàn ta ô xà lì. Dương bị bạc, thưa ca nát bà tê chiệt dương. Xăm ràng xí nâng bằng cách lương hơi bằng hơi xanh mốc bằng bùl lơ sọc mai. Mình chết chóp mình chết hỏi. Mình chết chóp mình chết hỏi. Đôi chân em mùi các bạch đi. Khi ông quam trổ. Khi ông quam trổ. Bằng bọn quam trổ đại tế. À vậy là dương bình dô bình năng. Xăm hát phá lọt. Tùm nôn đại thế. Nẹ là vô bay sọc khám ai đấy. Thôn lúc là vô rằm trái đi. Lên mà các bách mẹ nữ xong anh biết thế nào bọn phô. Tại mô bị dướng, ạch miên là nạp hẹo bọn phô. Cất khơi thằng. Chết là lứa cháu ta ở đây. Ăn bốc bài bò dương cứ hai bánh hà. Một kra đạc lưu tóc. Hãy bọn bọn rùm kết rùm bì chà rà nà rốt cả lại để xong hát xong phòl. Hát ấy bàn chìa sốc sốc. Sắp tại lúc là vô rập mình thấy hôn xe bài chìa dốt tà la ca tì krong bà rì. Vô mà cắt cái đầy. Ngọt bạc. Bào xanh chìa cả la nô á lúc là vô rập mình thấy miên priếp chanh dù ạp đăng thê. Bọn bọn thở vô rồi. Mình bảo bảo là tích bụi bởi rõ mà khi ông ắt bụi rõ. Khi ông chưa chạy thả. Khi ông chưa chạy thả. Lúc này vô ra bàn trầy. Lúc mình priếp chân nè mùi rôi phía rồi. Cái đây mùi đó. Cắt là sọc bẻ anh mong. Cắt là sọc bẻ anh. Hai chàng mơ về Vì rút chương bà mang thiết. Tao xong ràng xí nâng rút từ nơi cả lấy nà. Rương đi. Vì mình ai. Bập coi bếp đăng nó vì mình mến xí bếp thẩm khai đi. Và hãy chỉ ai chiên đó cho nằm không. Tại vì xong khăn là lỡ mê thị vi rồi bỏ dương. Dương cầm bông tái, tam đàn mơ thả tá. Lúc này vô rộng mình trái. Phía kia đau mình đắng, nâng dốt mê thị vi rồi bỏ ráng, ôn ra chết. Rưu mùi gọi dốt mê thị vi sọc mai. Chân chết khám ai thầy, cầm mê thị vi sọc mai. Dương ở toàn đằng đấy bà nhà này. Tại khi nhóm sẵn khâm thá và hai chị miến chẳng bì. Ai nâng miến, nhầm bởi biết, ai nâng miến mê thị vi rồi bọc máy. Nâng ai, dương ai chua mê thị vi rồi bọc bò rồi tê. Bọc ảm rích cái đó, bọc bà răng luôn ai nâng cái đó. Rưu mùi cậu bọc ảm mong ông lê nam đăng ấy, sư vi nam đăng ấy. Đại miến làm lấy luôn, đại miến sẵn mắt tập hiếp. Ai chui chặt cả đây đi. Ở bàn rồi ha. Căn tay rồi ha. Căn tay là ồ. Bà chìa bà rớt khám ai nơi khăn ông bà tê. Còn trô chẳng đặt cả mùi đi. Xôm cùng đọ thoi ấy sao. Xâm đạch vô. Bà sân chìa rương đi. Sắp sai chẳng chanh mà hỏi. Tôi mà bình sắp tài. Sắp tài.
bài chìa phía kì tì cơm phòng bình đọt thòi không bắt kì ngộp không bắt kì ngộp tại mặt đồ chấm dương sẵn khâm á cao ưu sắp bầm buôn biết cao ưu sắp bầm buôn phía rồi thăm mình đọt thòi lại bố ở lời đấy viên lưu ấy viên lưu phía bình và chiêu bó rắc khám ai lưu tầng ọc hình ấy vật sụ bà răng gọp sai vật sụ VOA gọp sai à gì xa rây cái khuôn viên nó gọp việp sai xong ràng xì khuôn anh nó gọp sai được chứ nế thôi ọt bàn dương sẵn khâm tha rương cái đây đi mân ai thôi bàn lời có bật tài khiêm trọng chùm riêp bóng bóng ôn ở bàn chứ riêp thả miên rương môi đại khiêm trọng tiên ở rõm bây mật ná ai thơ ca cắt xâm còn nó cửa vậy khiêm trọng ai bóng bóng ôn cắt xâm còn từ lỡ à cắp và kê rời già rồi bỏ ảm xí xong ràng xí phần mang tháng ngày đi ta bọn phá ôn khơi đôi mà đạch đài cơ quan tài lưu lúc để vô rạch bẩn trái hôn sàn và các triêm phát đăng phìm dường tam tan bữa xong đây xong đài à cắp và kê rời già phía xa này dì chênh rồi bỏ ảm xí xong ràng xí miên phía xa lột bột này cắt xong qua khuyên chân đấy. Dương khơi xăm ràng xì si, lên hai nông bằng chốc xa này hai chiếc lên hai lượng vô ra bằng trái à có bọt chiếc tiệt hỏi mên rồi bôi còn mên dương khơi xa nó vô bài khăn ông pi bảy tháng ngày đi dương khơi xăm ràng xì si. À bà ràng xì si đi à mà xiên đi cầm bông tại đã cần tôi ông khắp ba chốc hết ấy. Bị bố xăm nàng xí si, ách nâng nhầm bởi bị ách nâng mân hiên bà chô múc. Chỉ mùi nâng tỏ lá ca sọc về ăn đi. Hai chỉ rương mùi đại thơ ai xăm nàng xí si, miên ca nhạc áo sở lăng căng dạng khăn. Đại kết xăm an mình đo thà. Lúc này vô ra mình trái hôn xa hết ấy có tham thông. Hiên lãng lời cha tà la ca sọc bèm mên rồi mùi còn mềm lúc ấy mên lúc mình thả khiếm vô ta viên mình nghe nhau đi chứ đi nhau cái đây đi mến cái đây xì khai cái đây xì chăm bà đăng xong là xì nhau nghe cứ cái đấy căn cho nằm đôi chân nét cả lá xong nàng xin đi miên tay cả lá xong cho chảnh lướt tung chảy giò chứ hình chân đại ọt bố ở lớn đi dương khơi cai thì cả xong đấy xong đại rồi bó xong nàng xin tôn phần tôn phụ luận. Anh ấy dương riêng sẵn kết. Dương riêng sẵn kết. Tổ chức rộng. Hơi chăm mơ sầm lên cái anh kháng là bỏ à xôn ra. Chăm mơ vì chân chọn nà. Vì ca phía mê vì việc mà. Có bật tài. Trong chùm riêp bóng bố đại bán chứ riêp thà. À xôn ra đi. Vì còn bông tay sở bài chất. À xôn ra đi. Vì còn bông tay ốc thu. Bọn mà rơi mà bọn ta xảy. Bọn ở xong đang xí chạy cái đây. Đầm bây ấy. Đầm bây vì bán ảo cát nâng lè. Ngươp lãng bà mồn. Sẽ cầm và chân để còn trở về xôn ra nắng. Hai viên là bạc bạc môi bào chôn máu.
thôi ai đom bàn chẳng phôi bố sao mà xí cho cúc nó bẻ mà đấy rứa có ai cho cúc nó giọt mà này rứa vì chăng này tại chăm bơ vía vía không chết là ti túc hay ở vây để một ăn phục phải dừng lược lang phị tràn cứ xin bảo học bằng ôn chiệt sẹo vậy dương miên hạt phò lá cái hạt tật mọt phải là bọn phục phải dương cả lọn máu nó cứ đòi xa dương nhạc la tha ta sẽ ván tôi miên vì nhiên thì bổ môi đằng môn ấy chẳng có mẻ này bằng phôn mẻ này mau bị dương che đo sai sầm mấy ca này vô bài dương miên có buồn đó dương miên tẹo hay co bị đi mi vô từ đây bọt đi vô mà ăn vô từ đây bọt đâu vô mà lướt trên nam ná trong và chóp dương đằng khơi lát tập hòl nay sao mấy ca đâu vì x egal man y egal man x prime egal man sao mà man vì to là trẻ đó sao mấy ca vô bài ha là đi rương đó rương đó rừng nó là miền bắc phố khác kết ắt đó lấy kết ắt đó thằng rừng nó bị ai chiên đó cầm bắt thằng này bao tờ lá cá bà răng hai đam mình đăng tờ xù anh nó vì ai tư đợt tố có bán vì ai kì pra hả ôn anh mạch cho lấy kì pra mê thử vi chúng cá cả lần này đất thân ạ, dù rằm trầy chăng chăng à nắng kì pra mê thư vi. Mê thư vi, miên sất mùi rơi phía rơi. Đầm nang ở con cái đây là bỏ kê lên môi thì môi. À xôn đờ ra, vì mốc chọp cục, mò chọp ấy vì miên tô ấy vì vì o ai ta. Xong làng si chọp cục tất à vì ta thần thả âm do à cả là anh xong làng si nâng ta. Chẳng ta mơ tư, thì kia tăng miệng cho văn ta ra, ai văn tăng chồng mà sốc mai năng về bạc bạc bông biệt tích ấy. À xôn nà rô, tư đôi xôn nà rô. À xôn nà ra, tư đôi xôn nà ra. Bông bông chẳng ta mơ tư. Khiêm dây mình khóc đi. Tam tan mơ tư. Tam tan mơ tư. Bà mang ai tiết. Mấy chú văn ra mà sao không ai à? Chăm bớt á, vật chăm bớt vậy khó. Sớt ta, cả láng. Cái đau chênh bị xong nàng si, ô hai. Côn ốc xong nàng si đi kì lên, ai lốt lướt cái đau ốc tiết hai. Bạn chỉ kì bà cá bà nhà hàng chân. Hơi chung kết tha mà các bạch đi. Cứ bàn đây tha lúc này vô rầm tay hôn xa anh lúc ốc chất mà ốc chất vì sao nàng si hay ốc chất hay tay dương kích thà trong bằng hai bờ hướng mùi rương đi mùi phị bọn mùi lơ mùi bọn sầm nang mùi nây mùi bọn cực thân ạ. Tại chẳng bắt đám tớ ảm xìa xóm làng xì. Sao cái đời? Bánh hạ ấy cái đời. Tại anh tại miên chẳng lọc. Tại anh tại miên bà hào bò vì. Tôi tốt rưu mùi quả thông. À lớn đi miên chẳng lọc chẳng yết mùi. Chẳng bắt đám phá nhà tớ ảm xìa xóm làng xì. Xong chắc khao trên sọc. Trên sọc làm thế chứ. Xong ràng xì. Phở thì vô trên sọc rồi. Phèo bài ọ. Vì phụ miên tay sẵn lật bia trên sọc thì. Để ai chùm nụ ai. Xoay dịp hiếp. Nó ai kết mình, bố cả lõng máu. Xong mẹ xí, bà sẵn lật bia, kết mình. Đàm bấy, đặt cảnh tôi. Ông có bà, châu mà xong tô,
chế môn cho bình. Và tốt mà tiết, có prao sẵn lắc bia, xoay sụp hiệp, bóp ôn nơi trăm bàn hòn. Ấy lần đi, nhưng có bằng hai ấp lộ ai nhé. Nơi miên sẵn lắc bia mà sẵn lắc tiết cứ chen sọc. Lộ ai prao prao thôi. Tất thật trong giấy hoa một chừa. Chêm sóc ban bằng hai ấp hai. Khiêm thoảng chẳng, tái mơ bị trong mơ khơi. Miên bằng phô na, miên tái khơi chêm sóc ban bằng lơ. Ban bằng hai ấp chào. Thà chêm sóc ai như dây tu là sắp cho môi nâng lúc này vô rầm tay hôn xa em tốt đai rồi tê. Miên là lưu ớt và mang ngay đó này. Miên này, cả lõng bó kể chêm sóc và cái thật. Ây có ớt đai mày này, ây có ớt đai mày này. Cho môi nâng lúc này vô rầm tay hôn xa em. Tại, thamay đi. Thamay đi, chêm sóc ban bằng hợp. Chỉ rơi rơi thà. Rõ bánh hà chêm sóc ai như dây tốt. Giấy to chỉ mỗi lúc vô rầm rầy. Mình là ná, đại sắp chém sốc lưu để ớt. Chắp ở rầm tay tế, cái lên vô bay lên chân. Hãy chấm được mẹ ná phở chấm đi. Ngọc bóng nơi thuốc sẽ lưu. Tớ với anh lưu, nế ná. Số phở man nâng á, phải cho chân cả lạc khai nâng á. Chém sốc tay bằng hợp thà. Có ai thì dây tu sắp to cho môi sẵn đành vô. Hai tầy. À mà xưa xong làng xí ai nhá, còn phơ phê. Riêng thơ thì vô bài, riêng mơ là còn mơ nghe cho em sốc á. Cho em sốc ai thơ chứ ạ. Chỉ nẹ non bị ai lục ai thằng xong hàng. Chỉ nẹ ai non bị vì xong làng xí. Tớ sẵn đành vô. Chỉ ai non bị vì sẵn đành vô. Tớ xong làng xí. Kể thơ nhớ bài kể thơ nhớ chăng. Hãy bằng phôn nơi sóc sóc mình chẳng là ta hãy bàn chém sóc bằng hai bó tờ tương tư chăng. Hãy đây. Chẳng là lại. À lớp bậc trong bằng hai bậc trong chùm hiệp bằng phôn chăng bằng phôn ai. Ai nâng cao ca song sai ớt. Anh ấy chăm còn đặt ca song sai thế. Bố vì rương vì dương mơ tư vì đôi chỉ vì kể hai ta vì tùm nôn á. Bọn bọn dốt bị nhầm phở bị ta tầm nông ấy. Vì tầm nông rồi nâng vì tầm nông ta làm chăng. Xong hàng xí ai. Tẹt tông cho mỗi chèm sọc. Trong thá bán rưu mình bàn. Lát tập hoa giang ná cho bọn đằng ấy. Cho bọn đằng ấy. Tại khoản là xong chẳng ôl. Nhông chẳng ôl rung ai lộ anh chanh. Vì miền hơi mùi. Vì miên hơi mùi. Tập bản năng. Vì bố chấm tăng thật xăm năng xí có sạp nhau. Nạ lên sâu nơi tì cơm phòng bình. Xăm năng xí sạp thật ông bộ bài. Ta có chấm nhập bỏ lỗ á. Thật nhóm hả vây được chấm dây mạnh mạnh. Cứ cho admin thật tôi bình chi. Ê bì nhu rằm trầy má ọt hề. Nít con ta chữ ca. Cất sman. Ca viên tầm lạnh, đòi xa khơi tất tập hiếp năng liền chậm. Bà lúc vô prôm chốc tranh lúc vô làm trầy hỏi. Lâu để lúc luôn chôn một. Cứ... Áo chêm sóc đặt đáy màu. À năng rương hế xong bán xong đắng ấy. Sao có phép. Có nó phép chậm. Giờ lại. Vì bố. Vì áp bóng bóng thoáng chẳng bóng thơ. Vì mình đá lơ sóc sóc lúc nhớ rằm tay hôn xa em tất bạc cát là tôi score. Chêm sóc. Vì mình đá sóc sóc sẽ ta phải nhiều. Xe bỏ chêm sóc. À năng thở dồn. Vì muốn mà bà năng lội ạch dồn. À lớn đo thân nạc. Vì là ngông rồi bà năng à, là ngông rồi đặt chèm sóc, lớn chênh số nhây thoảng chẳng bỏng thà. Còn ai dây tu sạch to thì mùi hôn xa anh bàn. Hay bà năng à, em sẽ xong làng xí ai phơ tiết ngộp tâu.
Anh mình đang kiểu phơi bẹp tia đi vậy. Mày cục tao mong ta. Cục tao mong ta. Anh về chơi một số khao trên sóc chơi anh chơi mai kìa. Anh tha lên như vậy. Anh tha lên như vậy. Nó cũng vô chơi ca khao trên sóc à. Phố anh áp hỡi anh bởi lỡ bị đang chênh thời. Vì thôi mà đá bởi này anh lên lai xô rồi mấy ô tiên nhìn đúng vì thử ta lẹ lẹ. Thử ta lẹ xa mà sắp hiếp luôn anh. Tu chưa lộ anh ai. Cúi phật tay tôi mốc luôn vô làm tay hôn sang cái đấy thử ta lẹ. Hay rương ấy lộ anh từng dây bình anh. Con dây trời đó ngay. Ê chùm mà em thật. Chui gì ná, khiêm ắt miên chết tên ná chui ấy tê. Tết chim còn là trong phẻ, cả lá cúc xăm nàng xin nâng, cả lá việc cao sắp phẩm buôn phía rồi ta hơi. Viên là sao tại mùi trọ tê. Cứ ta bị dạ chêm sốc, lăng xe ơi chêm sốc tới cho cái lốp ban cà phê mà phê anh pháp. Né, chêm sốc. Nắng vía. À, bà nhà này cứ... À lấy sang xua cho bò phải mình. Tùm nốt đại thì không dễ cả này cho em xong mạnh mạnh cho mình với chị ăn tên bây giờ. Vì sao bà răng vậy chăng? Mai dưới ngày hai tháng nè, xùm rộp xùm rùa nè. Lộp bì cho vinh phong sẽ đam phong. Né. Vô lại. Ê, nó còn là bẹp chăng thế. Xong bằng si nơi ta... rừng ru nó đang nè giống chân bà hay vâng chân thế mà cục á mà cả lá cục với chở anh chiêng nè bọn bồn cho mưa cả lá xong bằng si cục chở này cục ở rừng đây. Cái đây đài sản lạnh dụ hay năng bay nhẹ nó bằng phần. Phải chạy mà đang tiết cứ sản lạnh dụ ra mình trái hôn sáng. Ruông khá nha cho môi năng sản lạnh xa khen. Bộ khá nha cho môi năng. Côn bằng cá ớt đó bó hốc lặng đi. Và ruông khá nha bắt đắng. Xong làng xì. Nâng vì vào ai. Né. Bắt cóp cho vì vào hai. Chấm ắt hiện tha ở chấm mê còn là chăng miệp xua bây mất tha tùm nong đại tê lách mình ai lược lên tô oi tê xong thằng si núp ôn sờ văn bạt nhóm có chưa chẳng đấy bà chúng ca cái lô cái admin được biết cái cục ở quốc kê à bắp nó dương sợ che man cái lịch cái lẹ này chắp bắp á. Xong nánh vì mình bà hông. Vì mình chất chân được nát cà su ấy. Xong nánh chá bạp. Kìm đá hai cái nát cà su chá bạp ấy. Cái hai xong nánh chá bạp. Chân bờ xong nánh chá bạp. Bọn bốn xóa trở rắc xong nánh ấy. Vì mình bà hông. Còn là bà hông tôi rồi bà hông thông bà năng ấy. Chá bạp dọc na gọi chân đây. Tại anh chân mình bà hông chân. Xong đang xin mơ bắt cả mình. Bây giờ mất. Mới rơi phía rồi. Mình là nà mùi sẽ bái chất. Nâng vọt tầm miên là bó xong bằng xí ai. Mà lỡ sọc mai này. Đại ạc mình chọc cục cái ạc sọc chất đi. Bái chất à. Vì không miên mỏ à. Được chôm dây chăng. Vì mùi lơ mà bọn. Mùi lơ mà bọn. Ok. Nà hai. Mình làm khan bọn phá ôn tiết tích có phần tay. Nhưng chẳng ai bọn phá ôn mê ta. Đói xa bọt này cứ viên biên bà chia bây dịp hiệp khăn ná. Xong ai bọn phá ôn. Chui rốt chùm non chương bọt chùm riêng nâng bằng tạch máu. Cứ chứ riêng đòi lốt. Xong đằng xì bà tòa. Ai hát rô sát tròn mơ. Dục trông. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
ងមកយកជ្រៅអញ្ជើញតាណាមានក្មេងម្នាក់វាបង្ហោះ YouTube នេះចាំឲ្យបងប្អូនស្ដាប់អាបទថ្មីនេះវិញវាដូចជាពិរោះជាង